Igama lam ndinguLuyanda Memela, umbhali wencwadi ethi Inkonyane Ikhethwa Kusakhanya. Ndiqalise ukubhala ibali lam lokuqala ngonyaka ka-2019 apho ndibhale ibali esihloko salo sithi Ubomi Ngumzamo, ndaze ndalandela ngelithi Umzingisa kaNashwa. Andiqalanga apho, ngonyaka ka-2010 ndandanenyhweba yokuchongwa sisikolo sam ukuba ndisimele kukhuphiswano lwee-orals apho bendisenza khona umbongo emibini, umbongo wesiXhosa kunye nombongo wolwimi lwesiNgesi. Ndaze ndakhetha ukuqhubekeka nesiXhosa ndaqalisa ukubhala eyam imibongo leyo ebendithi xa ndigqiba ukuyibhala ndiyigqithisele kootishara bam besiXhosa ukuba bandilungise iziphene, bandibonise indlela yokubhala umbongo. Ngamanye amaxesha ndide ndiyichubele nabanye abafundi emthandazweni esikolweni. Ndinikwe umdla kakhulu ziincwadi ezifana neZango Zothando ngokubhalwa nguK.M. Manciya, Ngenxa Yesithembiso ngokubhalwa nguMcebisi Nkohla, Iingceba Zegazi ngokubhalwa nguSimphiwe kaNolutshungu, Inkawu Idliwa Ilila ngokubhalwa nguSiphatheleni Nkula. Ndikhule ndiphulaphula iinkqubo zikanomathotholo, ufundo lwencwadi. Incwadi nganye efundiweyo ithe yandinika umdla wokuba ndingaba ngumbalisi nombhali wolwimi lwesiXhosa. Inkonyane Ikhethwa Kusakhanya libali lentwazana enguLuzuko Mzongwana ozama ukufeza iphupha lakhe ngeenjongo zokuzama ukubaleka amangomso asesihogweni, kuba inkonyane ikhethwa kusakhanya ithi lisebenzise lonke ithuba onalo kusakhanya. Uzama ngonakonako ukulungiselela iphupha lakhe kusekwangoku, kuba siyayazi into yobana ezilalini ezona zidanga zinokhanyo kakhulu kubantu abadala bubutitshala, kukuba ngumongi. Kodwa yena uLuzuko ukhethe ukuba ngutitshala wezembali. Kodwa nangona edibana namajingiqhewu namahlandinyuka, kodwa ekugqibeleni ugqibela elifezile iphupha lakhe. Okona kungumyalezo obalulekile kulutsha ukuba masiqalise ukulungiselela ingomso lethu kusekwangoku, ukuze ngomso singabi nengxaki, singabheki esihogweni ngenxa yamangomso asesihogweni. Kubantu abathanda ukuba ngababhali, ndingathi mabafunde iincwadi, baphulaphule iinkqubo zofundo lwencwadi, balandele imithetho. Enkosi.